Guys, kita mau bikin My Squishy Collection. Jadi yang pertama itu kita ada ini Silly Squishy yang fries. Ini gede, lumayan gede, satu tangan gitulah. Kamu ngapain lagi? Perasaan udah semua lengkap. So next itu kita punya ini. Itu dari Cake Pop Cuties. Terus next itu dia. Mau pilih dua cepetan. Aduh itu lagi. Udah yuk pilih dua. Mau yang mana? Kasih lihat. Ada Yummy Bear. Deketin Bear. Ini Yummy Bear. Yang Country Cow. Next apa lagi? Satu lagi. Marshmallow Piggy. Marshmallow Piggy yang mermaid, yang boy. Karena waktu itu sisa satu yang boy. Yang girl itu udah habis, jadi aku beli yang boy aja. Next aku punya ini Cafe di Cheeseburger. Ini tuh baru beli di Squishy Ink. Permen karetnya masih Belakangan. Aku juga masih mau makan permen karet yang di video sebelumnya. Ceknya. Ini juga kayak ada gantungannya gitu. Next itu aku punya ini. Itu mini penguin yang boy. Aku cuman punya yang ini. Next itu dia. Well, ini aku nggak tahu namanya. Tunggu loh. Dan ini juga dia kayak ada pita. Terus di bawahnya kayak ada tulisan Little Tiger tapi nggak kelihatan. Next lagi apa? Ini corn. Ini juga ada Cake Pop Cuties. Kamu beli ini corn yang satu lagi kan? Ini di belakang guys. Nah, dia ini kayak ada giniannya di bawah. Yang satu lagi juga. Mana ya tadi? Nih, yang ini juga ada buat di pensil. Next itu kan aku punya ini Lele Cloud yang rainbow. Lele Cloud yang rainbow. Dia ini super duper slow banget. Jadi terus next itu aku punya ini dari apa tuh? Dari Squishmallows yang Softkins. Semua Squishmallows itu kayak ada mukanya. Next dia. Itu nanti. Jangan kasih lihat, itu rahasia. Itu di next week kita bakalan review Nom-Noms, tapi nanti masukin. bentar. Mama cepetan. Yang mana? Unicorn. Unicorn I love them, unicorn I love them. Ini itu nggak terlalu slow tapi dia soft banget. Next. Kenapa squash itunya sih? Ini itu kayak doggy gitu. Dia tuh lumayan panjang. Ini tuh dari Lele kalau nggak salah. Next itu aku ada yang enggak, mungkin nanti terakhir. Ada ini animal ban yang cat. Aku nggak full setin, aku cuma punya satu. Sorry kalau semua squishy aku di crisp pack. Ada sih yang enggak di. Tuh, jadi tuh. Kenapa digoyangin? Bisa ini dua. Jadi 2 kali. Udah 2 kali. Belum. Oh iya. Next itu aku punya banana. Itu dua. Ini tuh common. Terus next juga ada ini. Kayak apa ya? Ban gitu, ban mobil. And the jumbo one yang paling Yang gede. terakhir yang paling gede. Apa ya? Dia akan datang dari atas. 1, 2, 3. Ada Jumbo Peach. Ini tuh yang Hamon Ghost. Dia slow banget. Tuh, jangan lo. Nih, ada tulisan Punimaru. Ya, coba itu apa?
Dia tuh gede banget. Nah, Kemarin Cece beli yang anaknya itu yang 120. jangan, itu terlalu kecil, mahal. Itu bener-bener super duper wangi grape banget. Nah, ini masukin nanti rusak. Masukin. Iya jahat. Oke, this is my bag. Jadi itu dong squishy collection kita. Next video kita bakalan review Nam-nam. our num-nums. Bye.